Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap ke mi akardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Bharat angkang pi arta kedotang pirthe hikha kavedet atumaphan hithi irui hikha ke thanji aphan sai kedengpon. Pini ni phai tarik isi chitti achiklo ningkan surihinira inkoi rakethom kechok Bharat angkang pi Central Government pen kapin khatpon ateng lada Karbi Anglong joksita lo kacharli kawe arta kedotang atumaphan lo ke thanji aphan hithi irui an lo ke thanpon ji aphan pini ni phai tarik isi pen hithi irui an thanpon po Adim Laki District Institute of Education and Training Dipu Basic Training School ahem along. Athepi labang so a program kedeng pon ke lahelo. Number 1 abang Putin arta kedo lo charli le seta lo aripen lo tok thek et nang chiaphan. Athe beng along punon kaprek asai amo nang le rok ahut punon aripen bertam a signature pavir det pen mena kolom pen signature thek chit anaphan. Number 2 abang Putin ta kapor he anke ke thek et chiaphan. Athe kapor he jongsi thek chit lo pulote mena kachini iji ajakong dopo. Number 3 abang Putin ta hisap ke thek et chiaphan arithmetic number ke than ponchi asai kedeng pon. Ahok ilitum abang Putin ta chini tokbor kacharli jongsi ave pulote pirthe ke dudun ingting kuk ason mate make kawe ason lasi Bharat Sarkar pen laso asai deng ponsi mena asap bak anke chichar popu mathasi labang so asai deng ponlo. Labang so asai long kache pater pipon lake Sri Sanjay Rong hang pensi labang so adult education a program deng ponlo. Tangte rong hang asang hopen kanin jepon alam thele arju iksinang. News report Karbi Anglong News Channel. Adam Nilimen Sri Sanjay Rong hang ne APO pusongsi kam claim bom asi dak non pini Bharat Borkhor adang pi along মানে পাচিংরি দুনসি লাবাংসো পিনি কেচেংসি 1 September 2023 লাসোবাং আনিংকান লিটারেসি ডে পু আমেন পেন দা কার্বি আংলং লং সপ্তাহ এক সপ্তাহ কাম সেলিব্রেশন নাংজি পু পেন ইতুম পিনি কেচেংসি 1 তারিখ পেন পাংচেং ইগলো লা পেন লাসো মিন উদ্দেশ্য বাংকে লালো যে কেথেকটি তুম ভান কেপা ঠেকজি laso kabor I ponsi nitum laso a department pen kam keklem pon pangcheng pon iglo Bhimrong pi achor ser dihun teron pi hem chili lide Nilip constituency ke parlo angkang koila mati pen kahelo kilometer thong kep sose kadom ari mai timung arong ahawar biren hanse arong amikar Bhimrong pi achor ser dihun teron pi kedam tang ni phai ingkoi ra ser kep arni ada por phai troxy hempen o somar lapen achor keso koila mati irui pen kecho durmi a hithialong dowai kinam dam pen chiti achiklo ni phai hini arni anta methang hem chili dam didet ajoini a somar lapen achor keso antrot kalisi mekri meklang pensi donanglo ilitum ha kapo uwe raprap akai kachoboche rapnang lapen jang sodolote lo pacharli dunra BAMA papas dunra arleng kethe pachiman dunang pu halaso ahut ilitum nephan lamchak nang kipi alamchak pini nephan nang loti ebeng ansi nang o tekang bukpuma Bhimrong pi achor serdi hunteron pi atum aserjang kadokawe bangke thomlo hem isi osomarta keso meri re langri re keso anda choche keso si tikliplo Bhimrong pi abang achor serdi hunteron pi aphan dowai namdun thapu amat dowai namdun etpen a dowai rong asor atumalong nang lodun plot amat nete keso apok ani lasi keso langdam chi pu amat damjui pen ha ate ahemta le dam dedet amat non ke theklong le detlo lasi prabjin pen na hokle dodamta e phong anke hem netum asomar atum keso na hokta dam un epin anlo lasi hem chewang non o somar atumaphan lapen niphana engine sotha ajowangta lapen arniwangta o somar atumke keso anchot kali nang phan towar nang cholang ding pen kachiru
opai nang chonghoi si wang vedet ma pusi nang chiri werwar lo pusi achor asomar atum mekri meklang pen ser di hunteron piaphan mantu si wang ji ma pusi chonghong prong lo Karbi Anglong kadokawe KSA pen chenglok nang kiri nang cherabdun vek tha pusi phimrong pi ahin pen kachuning ripon Jong si komadni ser di hunteron pi aphan theglong pulote 6000094391 along nang humri vek chephan tuning report Koilamati pen Milik Karbi Anglong News Channel Masar men ke ser di hunteron pi nang tu mo sumar bang on sumar bang thong de nang li hem sor men tu pen no hem pen ki bar ke nili hem sor ke mor bar arni pen bazar dun tha pu pen ki dam jui pen nananta wang gela te bazar ke dun ku pia sai do si na tu hem ben toy la hem nili ajo sumar ta so labla anke nili ta kiso amase nili ta kisto ma anda chudunu ne pe na ke arsuso akibis akleng si bangta anchone analangitung itu lasi nili mathalo choram choronga sabar duko ko hodak poisa ri donra hangdamra duwai nang ri pidun tha nang nam pidun tha lasi ni damone delo duwai nam dun rai pen bang jinoi pulo chotoy dun lo ama duwai bang ke bang long nang lo dun lo ama si abang phu bang ke nang le le del nang tum birta ba kiri phan nang tum claim lo ma hemi si puriarang bong ta hemi si puriarang bong ta dak lom te bok trai ke si birta lab lo ke theglong le an ke theglong le te nang li hin ben ku pilo puji non bang ka nang li hem sor phan bang ka nili hin ben bang ke non ke chunung ri dunji hem sor phan chunung ri bang ke osomar ta kisso bomat aduk do bai lo anke hola ki bi bang ke ansu se pusita apai phan ki chingtung ar ta lang por lasi sumaram ta pai phanga chingtung hang julu lasi nili ki chunung ri dunya bang ke na hok lidu pusita me mane chi bang hem chi bang mane ning ki oi ta kali pen ning ki thi pen kali pen alang ning samjin pen hem chi bang juinoi pusi nilin pen ke chunung ri dun lo tela bangso ki palong phan kiri ka chirap dun je phanang li tum dia se tum hanang tum birta pima nili laso yes KSA tu tum han bang ke berta pidam long lo de si KSA asong tum anta nak chirap nak chitu dun po pusi chili phan bang nang pu nang chak dun tela nang tum la iroi nia prang nang tum hem si pinan so mong ki bohong la son alam doma nili tum la iroi niang bong pusita kachi bohong kacheng cheke ave dia nili tum claim rap dam rap ning ki cheng sam du sok Tata Mobile hum kang hu ateng pi ke phraktang keneblong Mijang Karbi Anglong ke parlo lakha sirkep amreng constituency arlo Dayamuk Hajagafar along Tata Mobile hum kang hu ateng pi ke phraktang keneblong Kedam tang pai ajiklo ni phai thong kepra isi ajo por phai sir kepra achiti malom Khiruni Southern Range Forest Ranger Monsing Tisopen Dimahasau pen kang hu agari wang bompu birta longsi Staff atumaphan patrolling ke pedam ahut ihum Dimahasau pen langka an Tata Mobile ihum ke phlaktang athengpi ke pon chiaphan wang bom aporahut Dayamuk Hajagrafar along neplong cheklo Tata Mobile number AS01FC0421 lapen ke phlaktang athengpi gamari lapen koroi bazar ador sikasuri ingkoi dam jipusi Ranger Monsing Tisopen pherangke athengnu ningjepon Keruni pen kam singdera Karbi Anglong News Channel আপোনাকে কাট কৰি থকা সময়ত জব্দ কৰিছে ক'ৰ পৰা কৰিছিল কেনেকৈ কৰিছিল আপোনাকে কিবা খবৰ পাইছে নেকি আৰু কোন ঠাইৰ পৰা ক'লৈ নি আছিল যোৱাকালি আমি গোপন সূত্ৰ পমখিদি ৰাতি প্ৰায় 9টা বজাত এই দয়ঙৰ হাজাগাফেৰ বুলি ঠাইত এই গাড়ীখন প্ৰয়াত কৰা হৈছে আৰু এনে বস্তুখিনি আমাৰ NCLৰ পৰা অহা হয় কি আছে কাঠ কি জাতি আছে বৰ্তমান ইয়াত আপোনাৰ গমাৰি আৰু চেহাৰৰ চকাৰবিলাক আছে কিমান মান হ'ব মূল্য
এনে অনুমানিক বজাৰৰ মূল্য 20,000 টকা মানৰ হ'ব পাৰে আপোনালোকৰ খন্দে ক'ৰ পৰা ক'লৈ নি আছিলে ডিমা হাছাৰৰ পৰা ডিমা হাছাৰৰ পৰা মুঠতে লংকাত লৈ যোৱা ধান্দা কৰিছে তেওঁলোকে ইয়াৰ পূৰ্বে তেনেকুৱা নিয়া কিবা খবৰ লাভ কৰিছে নেকি খবৰ আমি লাভ কৰিছোঁ সেইকাৰণে সেইদিনাখন ৰাতি মানে আমি তাতে এম্বুছ কৰি গাড়ীখিনি কৰায়ত্ব কৰা হৈছে গাড়ী কৰায়ত্ব কৰাৰ সময়ত ধৰক চোৰাং যিসকল ব্যৱসায়ী আছিল তেওঁলোকক আটক কৰিব পৰা নাই বা কৰায়ত্ব নাই এই আন্ধাৰ সুযোগত তেওঁলোকে পলাই গ'ল ড্ৰাইভাৰো পলাই গৈছে Congress asong ahin pen pinita paralong kahumri dam. Kedam tang ni phai ingkoi rapli pai achiklo langpang nap achomang atum tapat arong along hum thom me kai choklo. Kisung ke phodun ahem tun lake ruka senteron Nicholas Timong lapen Bernaros Bay. La anchota kalilang Karbi Anglong thekdet pen theng pi arong ta chiri kep sose achomang atum e pon. La si Karbi Anglong ke thekiding atum nong anta amek jang clip asonsi dolang. Nonamat tapat arong atum kidu kisung kangchir mekri meklang kaphere katirik pen loksi kidu. Lasi nonamat tapat arada tumapan kirap nang pivek nang jipusi tapat arong agambura sarkari gambura lapen rong arada tum mekri meklang pen kachuningri padupon. Apong border kidu arada tum Karbi lapen chumang angbong ron thama kidu ji angring nang klang bom tanglo. Lasi Karbi Anglong ke thekiding atum matha peme mete mo arnisi ke avi ephik bunang kok tahay. Lapen tapat arong aradatum isi karju alam lake. Kithe kiding atum labang so along le kejor tong kejor dedma mate kopi ma puta karju padupon. Jong si jor det pulote nang thandak no netum do aling doji dam aling dam ji pusi ning kipung alam the chepaklang pon. Jong si George lang pulote Karbi Anglong along leke inchi isita chomang atumaphan pipi. Lapen avi aphigle bunang sita kachisong ington tepu. Puta tapat agambura Daniel Hanse ahin pen pherangke athingnu ningche pon. Lapen EM Rina terang pita amethang constituency lang pulote e boy anke nang chihumri wek tha pusi chuningri padopon. Tapat pen Barnabas Bay report Karbi Anglong News Channel. Pininang litum ladak tapat rong bate adoy hoylong itum kanang kahumri. Pen pininang itum ladak tapat rong pen senglok la pen ke ladak bordar ri gedo arting lang ke roy pen senglok koiram la si ladak situation bang sungulo la senang litum ni marli hin ben kopilo la so puthak itum ipuji ke lalo la so la ma puthak bang nili hen pen same nili West Karbi Anglong Congress hoy pen same nili president pi hoy pen same nili la so lam arjulong lok pen same ili puthot thema la so border alam aputhak alama bangke abatai lo kasi abatai tin akipho akisung ki phu same nili jewang bom lo same aku puthot dak ilitum amreng mate ilitum dak tapat la so border along same alang litum la so chomang atum same alang litum adak nang ka cho en pen same ilitum Karbi tum phan same ba dak hem humni mate hum thom same alang litum mi nangke joklo palam senili hin dan sar julong lo la so arjulong lok pen same nili hin pen same ning honduk pik athema ning honduk pik polama bangke puloje ilitum abatai la puson border along ki pho mate ilitum adung arai arong along ki pho la anak ki pho pen same ilitum non nili pudam dia bangke non kachari pon bom DGP asorkar mate ilitum Karbi Anglong along bangke aricholo CM tuliram long hangsa pusame la sola maputhak Karbi Anglong tim atum la sola maputhak alang litum nang chari pon thek mate nang chingwai pon thek loma lam samalang litum en pon thek loma la sola la si la so bangke ilitum ning honduk lo la si ilitum ha 1952 aningkan la so ke tok ateng pen la so teng pen si ilitum bangke alang litum phan same ilitum pi thek la pen ke ilitum same pi long le itum athema ilitum alang tumalong mate chomang arong akedai atum ilitum Karbi tum nidu same alang tum hala so teng si ilitum phanta akang hon akajin su
la so teng si do pon thek nang ji la pen abang ke ilitum along Karbi Anglong along ilitum hoya du along mate itum along nang ke jog dona chomang pasami ilitum Karbi Anglong arat itum Karbi Anglong ilitum stame alang tum hansta kang hon do pon ba ilitum ka kang hon do pon bom si la puson du pon bom reng dog reng ni du pon bom thek bom tame alang litum abang ke aning arlo anok su du ko ka join ni ilitum ke arleng ama charleng deng arleng ke the tu manda charleng deng son su du ko lo non pudam na la semo pen pubom lo ja hok lo ili tu makisung along amreng kontiensi along sta ili jok le leng ke the mate MEC man lo jok man pusta me la so bang ili tum chema tha phrang la ifutar lok along lut na alang la so bang itum border itum yong se border along yong se itum che khang du nun e mate itum yong se claim du nun e itum la anti pek plot lo pon la bang ke ili tum ke kivier lo itum kar bi khai athema ili tum towar lang mi border kung edu tum phana bang ke mi pon vek nang ji la pena bang ke itum non pudam nang alang dim sol conversation pen sila thengpi rong nang ke lo la so nang ke e pen pusta me alang li tum phan se puthot la so bang ke pek nang ne det nang e po la si penang li tum da pulo jenili hen pen da pupon bo je la bang ke pachi phur pon et non la pena ba anti ke ili tum sta me ninga kang sambang lo athema ili tum non por bang ke kache song se du kok bo athema aning ki pung se du kok lo border kung ke do tum bang ke border adung e do tum bang ke ili tum ining ki pung se du kok lo non bang ke alang li tum senang sai dunun e bolo ili tum jat pen samil tum che song ponang kok lo la lo nilihen pu dai me la sin nilihen pen stame nang li tum along pini nang ka humri ili chereng no pik an lo la sila po anak kisung along ang se alang li tum non anta dak alang ki the ki dinga tum stame alang tum dak mek nang prang prelang po bang ke sining honduk do la si an so se alang li tum stame anong pe jumena alang tum puthot wangra ili tum la dak border alam mate la dak ki phu abang phu a hem mi ke kai tum phan ko son mala so la ma pu thang kang sai phan alang tum wang pute mi sen ji apolo la lo ta si Sarihuti ME English School athan bang atumpen lam klar kachipi Lakha ingkoi rapo nilip MAC constituency ke parlo Sarihuti ME English School along keramtang pai achiklo niphai ingkoi ranar kep arni birta along ke klang Sarihuti ME English School alu than bang atum methang asai cheklem kle puke ahok kali lake angkur kawe alam pusi lam klar chipipon Pini pai achiklo niphai thong kepra isi arni Sarihuti English ME School ahem along nilitum pherang kya mai kangni nangkok alam theke Kedamtang niphai ingkoi ranar kep arni nilitum aphan school lo than thepin si bainong chodeng bom puke ahok alam kali lake angkur awe alam pusi lam klar chipipon Kopine nilitum aphan nekelang un e kedo ajok lapen inut bang hini rong asor atum kaning jeta pusi lo than bang atum pen lamvoi pipon Polno hanse lapen Rojita hanse pi lapen chukidar Florence phangchupi alang litumpen lamthe chipaklang atengke School ahem chiwang bom lota than bom ahut adak pen kahelo wing ajok arve ke jang ahut inglong atuwar kimi midet pen ajok dam no dak titi ahut lapen okreng no det ahut ason anvet lo kedam de pusi lamthe chapaklang po polno hanse headmaster pen kaning je pontu ke penang an asai ke computer pen claim nang kok titi lasi thoi kali pute claim athai avidet titi ajok lahai claim rong po school kachedam chi aphan ahut pen apor chiton tedet dukok titi lasi teacher kedo adim quarter do nangji lapen barpi barso kachiti ahem do nangji lapen headmaster office do nangji lapen chutun chodang ahem do nangji lapen school bench desk do nangji lasi kawe ason an nang pinangji pusi chuning ripon seta ladak kenang sot athe kahelo pen kahelat ke ahut adak pen ke un e dukok titi lasi than bang atum kedo adim do asonte mesen po an parta Sarihuti ME English School along headmaster nang toy nangji a theke headmaster kavede pen ajok penang an ke claim nangji asai hei setami claim pon nang kok TTC ahut adak pen school damlong lidet titilo lasi headmaster jongsi dodo pulote methang lo ke than longji asai che claim long vet po pusi Prabjin pen headmaster nang toy serak nang ji pusi headmaster pulno hanse pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM
Richard Tokbi lapen local MAC Powitra Rongpi atumaphan tuning report. Koila Mati pen Moses Milik Karbi Anglong News Channel. So bini kasi tong ada betul ani si 28 ani media bang ulo kasi kini ditum tak kiso kecilang amat bang tikti der lo di provinsi kumbar 28 ani sini di kiso celang pen bang lah masih lah diamond men nang lidum tikti der lo ke lada media tum bang buma pipi ko son ne amat nono bang ke school bang be duty che bang be ciklu bang ciklu jang ti jang ko yang kelas bang BPNC ini hem dulun pensi bainom kicu ini bainom kicu pajoy son sini teman aku yang pilo kasi nili teman kai le bang tami bang be kusi koi itu tami non lada kali dunia lang roy long kan sipar tanai nili tum lasi nili teman dong si bang be pua na bisa se budang te la kanipar atum tami hakido kasi lalo ning ko idam si ning ko idam athegi la class ke bang pen bang be pin la son si ni tum hanai fu la si non pini ni tum la so alam lar bang ni tum kacipido la si agenone media kai WhatsApp social media la pila blog la ngai lo la si la so alam klar bang pini ni tum thot copy tu lo la si pisi nang prempi malam so la sini la so school pen bangge ni tum han bangge nang terega dra belega school ong le engage tun tun ya si tuning re lu ni tum ta kithan tek the pare tek the do ta hai lo mene la sil hai bang dia pen Tala kaya alam ng karpo ka hokali. hai nang karpo ke hokali lo pusina bok thabre lu ni tum kai bang ber matila non humbar pilo hunibar la so da bangge hukurbar hunibar humbaran bang ni bang tek delo ke so chilang dam dipudam joilo ama ke humbar bang ni dong tek delo mala son si school bang bepin lo son si apoy ke bang le amuka kelti itana bang hiro jitan se pi ciklujon thomjon priven ni hem tol mun besi bai no ke ju ina apoy bang so alam lara sunan pini ni chipido lan men ke jitan se pi kelti Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me